Nakulapnitan ti bukot takyag ken rupa ti upatapulo ket innem ti tawen na lalaki ani Marvin Joseph Balanay kalpasan na may pagrup aginandat na sebseban ti maurura makwarto ti pagtaenganday ti barangay 30 San Matilde iti ili ti pasukin. Kunati amana ni Tatay Dante, matmaturugdan idi manggigandang at agrisak-risak iti kwarto ang nagtaudan ti uram, idi kitain na daytoy dakkelen ti apoy. Tay ko iri nagpatakad wak idi ang dakon makabangon daras ta sakit nga tumtumon kon. So di lok pa na tayo ri daw yan tay kasto ay amyananin kit umay mit asogan mapuuran dito balayin ko na di. Kwarto mismo ni Tatay Dante ken ti asawa na tinauram ngem nagasat kuna na ta saan daan naturog ditoy kaday tagon daway. Ti barangay San Matilde ti Masarakan iti kabanbantayan na pasat ti ili ken adayo daytoy a rason asaan nga insigida na danon digiti responders. Timulong met diti kabarangayan ni Tatay Dante anang sebseb ti uram. Nang bakit ka i-deliver that mineral water na pinagsibsimi. Kasano met kabayag ng sebseb sa banyo tayo? Kani bustay tin talong nga ay sangapulong ako Galon. galon. Koto pagtukaw dakbut di ko dakbut lang. Di may kuan ka takam di makaamon. Agtugtugaw ka lang tatang ko na dapat kanya diyan nagtugtugaw lang tat diyan tas tari daw di mo warsi anda ko naket imakarak. Inayon na asaan na nasiputan na sinirek ti baruna ti maurura makwarto. Naklaat lata daytoyan idi mamuan na nasugsugatan daytoy. Agpapan ka ditoy, saan da pay nga amu kunana no anya ti kang runaan rason ti uram. Kita kenta ko ket awan met taot yan taon di ngamin ti amu ketrimuar. Ada yan ti warang idi kon ket iso adakal mi taon nga taat dia. So awan ti ataken nyo laeng tay no ana ti posible ana kaalaan deti uram? Awan ta asok met ti lukuan yan di na itorong di. O hangkay bet agkan kandela. Haan. Awan met tinaka-charge no kasaksakit a kwarto. Awan. Dinadas mi a kinasarita ni Manong Marvin ngem marigatan pay laeng daytoy nga agsao. Ti panangobserbar mi ken kuana saan napayakaya ti agbaliki ti pagitidaan na katre ken makita ti rupa na ti sakit a mariklik na nagapu pay laeng kaditi presko a sugat na. Padpadasan met pay laeng ki news team nga amwen iti BFP pasukin tinan-anay pay a detalye pakaseknan ti pasamak. Kabayatan na nadanunan ti news team ti nakailugan ti walo ti tawen na barito iti ambulansya kalpasan nga aksidente a nadungpar ti maysa a pickup truck ti nagluganan da motorsiklo iti barangay nga bangab iti metlaing ili ti pasukin. Nagkedked a nagpa-interview ti ina ti biktima. Nupay kasta ing istorya na iti likudan ti kamera nakasardeng ti maneho na motorsiklo ken lubon na ti anak na. Agkurba kuma daytoy iti daya a direksyon idinta aksidente met a dinungpar ti pickup truck ti likudan ti motorsiklo arason ti nakaiwarsi ti biktima nga ubing. Inayon na nga agalin ti anak na sakit ti bukot na. Agtultuloy ti investigasyon ti pulisya iti pasamak. Mark Magdirila, Balitang Solid North.